bakiran nga isistorya enti kaduan. Aya ding ibagakan ka nagadut nagbaliwan na ti aglawlaw idi ken itata. Ayan dagiti tuato aglagtu-lagtu ijay nga to amangan lamok ken dadum mga insekto. Awan dagiti tuato kagurgurada tilawan tayo naurnong tirugit ijay nga to. Dungdungay sidong ilay insinali dumaay. Dungdung ay sidong ilay. Manungin tama nagbigos karayan nga agayayus kaya't ko nga agtiliw iti bayek. Karayan maawawan makagadila pagdigusan natay payen dagiti ikan. Kaya't ko nga uminom ubog jay puwon tikay kayo nalamin na imasken makaayayo. Awanen ti ubog tayo ti bantay kat makalkalbo kaputi agum nga agtros-troso. Dungdungay sidong ilay insinali dumaay. Dungdung ay sidong ilay. Kaya't ko amasirip agtay tayap abilbilit akan kantada iti tweet-tweet-tweet. Awanen dagiti bilit tinmayabda nga agsangsangit balay da pinukan dagiti pangit. Kaya't ko nga kumalay at sangsangat ikay kayo tapno